Ini sampai ini enaknya kita makan bakso. Aku mau minta bakso. Bakso kayaknya enak. Sekarang baksonya bikinnya bakso ikan. Bukan bakso ikan, tapi bakso ayam. Karena waktu itu mau bikin bakso ikan, ikannya nggak ada. Jadi ini bakso ayam, guys. Aku mau minta. Ini enak banget. Ada anak-anak juga. Si Ari kayaknya udah ngantuk. Ngantuk. Mana dia? Anginnya besar banget. Astagfirullah, jatuh. Udah cuma sebentar. Ya ada ya kan dia. Balik dari. Kunaon balik deui? Diris, tapi hayang bakso. Tapi lagi hayang iya. Kita di kuahan. Cuman make saus kecap doang. Apa salsa? Kita nggak beres makan. Pakai plastik, pakai sedotan, begitu. Oke deh salsa. Itu nggak sengaja mama pusing. Oke salsa. Salsa apa hapso? Enggak ada dicari. Oke. Si karek dimasukannya belah dia mana? Mana? Belah dia. Tuh itu nih. Tapi tadi jika nangana tiris-tiris kia ngakan bakso. Jadi ka dia heula. Pat. Hah? Tapi al ya. Tong waka is kakak karek cager. Anginnya gede pisan. Sudah tahu Anginnya gede kieu. Makan bakso. Jadi biasanya gini aja. Ini makan apa? Gini makan es doger. Ya, dingin. Udah bikin baksonya. Nggak terlalu lama di sananya, guys. Soalnya anginnya besar sekali. Takut masuk angin. Ayo, ini lagi cari apa? Minum es doger. Padahal dingin sekali. Nggak dingin apa? Minum es doger. Padahal angin besar loh. Nggak dingin. Yaudah, kita langsung pulang aja. Kasihan kakak. Aku balik lagi guys ke tempat jualan. Anak-anak mau ternyata, cuma nggak mau pakai pedas. Jadi aku lupa nggak bikinin buat anak-anak. Kira nggak mau ya. Ternyata mereka mau. Aduh, anginnya besar sekali lagi. Ya. Pakai kecap doang. Ambil di mana? Yang ada pohonnya di sana. Kira di mana? Dan kita bikin satu lagi buat si Ade Hapso. Nah, nggak pakai saus nanti pedesan. Aku bikin dua, ini buat adik, ini buat si kakak. Ya aku mau langsung pulang lagi ya, dingin sekali. Aku sudah bawa dua bakso buat anak-anak guys. Aku mau langsung pulang. Assalamualaikum. Nih baksonya sudah mama bawain. Ini buat kakak Al-Fatih. Ini ada Hapso. Mama ya. Mama kalau mama pakai sambal, kalau adek kakak sama adek Hapso cuma kecap aja. Kalau pakai sambal nanti kepedesan. Dia. Nah, sekarang kita mau makan dulu bakso.
Kan kita makan bakso dulu. Jadi saya nih bakso aku. Itu bakso Ade Hapso. Itu apa? Ini kakak Al. Ini nih. Kakak Al makan bakso. Ini bakso. Bakso ayam. Iya, bakso Ya udah. ayam. Adek makan bakso apa? Tapi Asam. dikasih itu apa kayak bumbu rahasia. Ambil dulu. Kok dibuang sih? Adek buang ke tong sampah.